Wedyn ni wedi dod yma i siop y Pentan yn y Farchnad yn Gyfyrddin a dyn ni wedi cael 15 o blant Ysgol Iferwen, 15 o blant Ysgol Llangynwr a maen nhw wedi mynd o amgylch y Farchnad yn edrych be maen nhw'n ei weld a be maen nhw'n ei glywed a gobeithio bydd hynny yn ei ysbrydoli nhw i fynd ati i ddarllen y llyfrau. Be oedd yn braf oedd rhywun yn gofyn i'r plant fynd i edrych ar be nhw'n weld, be nhw'n ei glywed ac yn aml iawn oedd yna ryw atebion gwahanol yn dod. Ryw atebion y fyddwch chi ddim yn ei ddisgwyl. Ond na fo, mae plant yn giamstars ar wneud hynny. Cyfres yw hon sydd, fel mae'n dweud, yn archwilio'r amgylchedd a'r nod yw ceisio annog y plant i edrych o'i cwmpas nhw ar yr hen fyd. Mae yna gymaint o ryfeddodau o gweld. Dyn ni gyd yn tueddu brysio drwyddo. Felly mae'n gwahodd y plant a'i hathrawon, neu rhieni, i oedi, i gweithio, i edrych. Mae'n dau set, un chydig bach am mwy o eiriau o ran darllenwyr chydig bach yn fwy hyderus na'r llall, a wedyn cyd-fynd â nhw hefyd. Mae yna weithgareddau wedi wneud gan athrawon, pobl sy'n deall beth yw beth. Lliwiau, croesi'r ffordd, pethau glywed, bwyd, teithio, anifeiliaid y dre, a'r cyfan wedi lleoli yn y dref. Ond mae'r gyfres yn rhoi cyfle i blant i brofi, cael profiad o'i hamgylchedd, a phlant y dre a'r wlad yn cael dysgu am eu hamgylcheddau i gilydd. Mae yna gyfle i arbrofi, gofyn cwestiynau, holi, sylwi, o'r sgiliau yma sydd gobeithio mynd i annog y plant i fod yn fwy sylwgar a mwynhau y byd o'i cwmpas. Dyma pecyn am chwilio'r amgylchedd y dre gan Peniarth. Mae yna 2 gyfres, un ar gyfer Meithrin Derbyn. Mae yna 8 llyfr ac i gyd-fynd yr llyfrau mae yna 6 cerdyn her. Ac yn yr un modd wedyn mae yna gyfres 2 a mae yna 8 o lyfrau a 6 cerdyn her fyna hefyd ar gyfer plant falle blwyddyn 1 a 2. Felly mae yna rhai falle sy'n ar symbol yma sydd yn gweithio chi mae cerdyn trafod i nhw. So fydde'r plant yn gallu gweithio mewn grŵp wedyn, enghraifft ydy bob car yn gallu deithio dros bont. Mae yna rhai cardiau wedyn falle sydd yn fwy ymarferol. A ni'n gobeithio wedyn bod athrawon yn gallu rhoi'r cardiau yma i'r plant. A bod y plant yn annibynnol wedyn yn gallu mynd ati i gasglu'r offer sydd angen. Tu ôl i'r cardiau wedyn, mae yna falle amlinelliad o'r gweithgareddau. Mae yna gwestiynau gallu cael eu holi, mae'r rhestr o eirfa yna. Mae'r plant wedyn eu hunain yn gallu dweud wrthych chi be maen nhw wedi gallu wneud. Wedyn mae yna heriau ychwanegol ar gyfer bob un o'r cardiau wedyn. Ac yn cyd-fynd gyda'r pecyn, mae yna canllaw i athrawon. A be ni wedi gobeithio wneud yw ni wedi nodi bob un o'r gweithgareddau a'r cympa gerdyn maen nhw'n cyfateb. A ni wedi mapio'r cyfan allan wedyn ar gyfer y cwricwlwm newydd. Felly ni'n edrych ar y meysydd newydd, celfyddydau mewnol, iechyd y lles. A be ni wedi wneud yw codo'r cwbl, a gobeithio mae hwn yn mynd yn help mawr i'r athrawon wrth i nhw baratoi ar gyfer y cwricwlwm newydd. Mae'r plant wrth i bod ar llyfrau, a dyma enghraifft ni wedi wneud ar plant sef trip i'r farchnad. A be ni wedi wneud bore, mae ni wedi mynd lawr â nhw i'r farchnad, i'r byd go iawn, iddyn nhw gael profiad o fynd o amgylch. A maen nhw wedi defnyddio synhwyrau, maen nhw wedi bod yn chwilio am bethau sy'n dechrau â llythrennau penodol, beth maen nhw'n gallu arogli, beth maen nhw'n gallu gweld, beth maen nhw'n gallu clywed, a mae'r plant wrth i bod. Ond dwi'n meddwl mae'r ffaith hefyd yn y llyfr er enghraifft trip i'r farchnad. Mae yna luniau go iawn o'r farchnad ynghyd â falle'r cymeriadau sydd yn y stori, a fi'n gwybod bod hwnna'n denu sylw'r plant yn syth. Felly be maen nhw wedi darllen yn y llyfr lle mae'r plant yn mynd ati i brynu cynhwysion i wneud y paella, maen nhw wedi cael y cyfle felly i drafod gyda'r pobl lawr yn y farchnad heddi sy'n gwerthu cig, sy'n gwerthu menyn, sy'n gwerthu dillad, pob math o bethau, a mae'n rili wedi bod yn profiad arbennig iddyn nhw.